Sekampung lo kawinin. Gimana? Gua aja satu udah terbang. Aduh, panas bener hari ini ya teh. Gerah nih kayaknya. Panas sepi lagi. Aduh. Dah, si Amet, baru mah. Duduk, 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 Met, Met, duduk. Pak RT. Seger kelihatannya. Capek bener lu kelihatannya. Alhamdulillah ya, Pak. Dapat berapa tarikan kemarin? Dapat 5. Lima segitu. 3 itu mah, bukan 5. Oh, yang ini maksudnya. Bisa aja. Ayo serbet. Capek bener lu. Oh, bener. Puasa masih sih. Alhamdulillah. Semangat terus, yang namanya puasa mah harus. Harus. Jangan lupa mandi, yang utama mandi. Gua mau tanya nih sama lu nih. Udah kawin belum lu? Nah itu dia. Masih jomblo aja sampai sekarang lu? Masih. Hah? Tanda tanya. Kenapa? Niat sih ada, Pak. Niat mulu dari bulan kemarin mau kawin. Lo kawinin tuh si Juleha yang anak ketiga. Bah. Oh, Yanto, si Yanti lo banyak tuh. Enggak Yanto juga, Pak RT. Oh iya lupa. Kan gua lo amfibi. Ya. Iya. Sama Ane sih pengennya Ane nikah sama cewek sekampung. Waduh. Ih deh. Cewek sekampung, Gak. so ganteng lu. Oh. So ganteng, cewek sekampung lu kawinin. Gua aja satu udah terbang. Dia curhat tuh dia tuh. Bukan cewek sekampung itu. Apaan? Apa? Maksudnya nikah sama cewek yang dekat rumah, bukan semua cewek yang ada di kampung. Oh gitu.